ר' ניסים קארעליץ אמאל געפארן, ר' ניסים קארעליץ אמאל געפארן מיט א מיט א driver א טעקסי, ער איז געווען א פרייער, געווען א פרייער אין גאטש, און ער איז ארויסגעגאנגען פון טעקסי, איז זאגט ר' ניסים פארן גבאי אז דער driver, דער פרייער אין גאטש, א פרייער, האט ער געזאגט אז דער driver, ער האט געלערנט מיט אים אין ישיבה, און ער איז שוין דעמאלטס געווען א קאלטער בחור, ער איז געווען דעמאלטס א קאלטער. ער זאגט ער געדענקט ער האט געלערנט מיט אים לימא מתניתין לא כבן אנוס, אין בבא מציעא דף בית עמוד בית, לימא מתניתין לא כבן אנוס, האט ער געזאגט לאז אפ א נפקא מינה יא כבן אנוס נישט כבן אנוס, בסדר נישט זיין ווי בן אנוס. האט רבי ניסים געזאגט פארן גבאי גיב א קוק ס'איז אריבער זעכציג יאר פון די מעשה, נאר גיב א קוק ווי ער קוקט אויס און ווי איך קוק אויס, ווייסט דאס איז יא א נפקא מינה צו די משנה גייט ווי בן אנוס צו נישט. ווייסט ווייסט דאס אז ס'איז יא עפעס א נפקא מינה. ווען צו זאגן קומט איינער פרעגט וואס וויל ער ווייטער רבונו של עולם פורים בסדר געווען יענע יאר פורים מ'גייט טרינקען זונטאג מאנטאג איז א בסדר לאז אפ וואס וויל ער דער מלך בידערמאן וואס מוטשעט ער אזויפיל אה בסדר פורים באלד זאגן אמאל המלך באלד וואס וויל ער זאגט ער, אינמיטן יאר קען מען יא זען א נפקא מינה צו מ'האט אויסגענוצט פורים צו נישט. ער זאגט ס'איז אריבער יארן האט מען געזען א נפקא מינה צו כבן אנוס צו נישט, אינמיטן יאר אוי קען מען פילן, ווייל ווייל די כוחות די כוחות עליונים וואס וואס יעדע איד קריגט אין אין די טעג איז דאך לאין ערוך. ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לחיים לחיים לחיים! די כוחות עליונים וואס יעדע איד קריגט אין די טעג, וזה יצא ראשונו, א ווארט וואס מען שמועסט עס איבער יעדע יאר אבער ס'איז נישט גענוג יעדע יאר, יעדע האלבע שעה יעדע פערטל שעה זיך צו דערמאנען פון דעם ווארט אין פורים, יעדע פערטל שעה זיך צו דערמאנען דאס נישט מסיח דעת זיין, וואס איז א הגדרה, דאס שטייט איבעראל, אבער ווי הרב שמש שמיל לייגט עס אריין אין פסוק, ווי ער טייטשט מיט דעם. ער זאגט ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה חמישים אמה ובבוקר אמור למלך, פרעגט ער וואס איז אמור? הערט עפעס א נייע מעשה, א מלך זאגט מען, מען הייסט אים, אמור למלך, זאג אים, געהערט אזא ווארט? א מלך בעט מען, מען דארף שוין ובבוקר תבקש מהמלך, תשאל מהמלך, אמור, זאג אים, זאג אים. זיי זאגן איינס, און ער זאגט אז מען זעט למעשה המן האט אזוי געמאכט, שטייט ביי בלילה ההוא נדדה שנת המלך שטייט והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי, וואס הייסט לאמור? לאמור למלך? המלך זאגט מען? אוי רבותי איך זאג אייך דעם ווארט נישט מסיח דעת זיין, ווייל די ווארט שטייט איבעראל נאר ער לייגט עס אריין אין פסוק אריין, ער זאגט אזוי. אז עס שטייט אין חזל וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו, זאגן חזל אין מדרש שטייט אז ווען ער האט גרויס געמאכט המן שטייט דארט אין מדרש עשו בימה למעלה מבימתו של אחשורוש, די בימה די בימה פון המן איז געווען העכער די בימה פון אחשורוש, דער מצב איז דעמאלטס געווען אז אחשורוש המן איז געווען גרעסער פון אחשורוש, ער האט געמאכט די בימה העכער פון אחשורוש'ס בימה. אין גמרא שטייט, די הייליגע גמרא זאגט אסאך שארפער, אין די גמרא שטייט, ביי מרדכי הצדיק ויזעק זעקה גדולה ומרה, וואס איז געווען די זעקה גדולה ומרה, זאגט די גמרא רב ושמואל, רב אמר אז אז ער האט געשריגן גבה המן מאחשורוש, המן איז העכער פון אחשורוש, איך האב נישט צו וועמען צו רעדן, אזוי וואלט ער געלאפן צו אחשורוש און רעדן, אבער המן איז גרעסער פון אחשורוש צו וועמען צו רעדן קענסט רעדן צום לאמפ. וואס טוט מען דא? דאס איז געווען די זעקה גדולה ומרה. ושמואל אמר, שמואל זאגט א שארף לשון, ס'קען אים שווער איבערצוזאגן, אבער אזוי שטייט אין די הייליגע גמרא. אז שמואל אמר, שמואל זאגט, וואס איז געווען די זעקה גדולה ומרה? ער האט געשריגן גבה מלכא עילאה ממלכא תתאה. רשי זאגט בלשון נקיה. רשי זאגט בלשון נקיה. ער האט געשריגן גבה מלכא עילאה ממלכא תתאה. כביכול דער רבונו של עולם האט דעמאלטס אריינגעגעבן א כח אין המן. ס'איז געווען דער אייבישטער האט דעמאלטס זיך, ס'איז געווען אזא הסתר פנים רבונו של עולם געגעבן א כח אז ס'איז געווען אמור למלך, אמור למלך איז למלך, למלך מיינט דאך אלע פירושים, ובבוקר אמור למלך, דער רבונו של עולם האט אים געגעבן א כח אמור, ער קען זאגן א ציווי, נישט געדארפט בעטן, ער האט נישט געדארפט בעטן, ער קען געבן א ציווי, אזוי כביכול דעמאלטס געגעבן א כח, דאס איז דאך די טייטש אין די גמרא, ס'איז געווען אמור למלך, ער האט נישט געדארפט בעטן. שרייבט זאגט דער שם משמואל, מכאן לימוד לכל איש משכיל, אז אין דעם רגע וואס אין דעם טאג איז געווארן ונהפוך הוא, אין דעם טאג הנה בית המן נתתי לאסתר, דער באשעפער האט עס געגעבן פאר אונז אידן, איז אין דעם טאג אריבער צו אונז אידן, א יעדע איד האט אין דעם טאג דעם כח אמור למלך, א ציווי, א ציווי קען יעדער איינער א צדיק גוזר, יעדער שמויגער א צדיק גוזר, זאגט ער די לשון, כשם שרשע זה. לא היה צריך לבקש מאת המלך, ער האט נישט געדארפט בעטן רק היה בידו לצוות עליו לקיים רצונו, כך ביום זה, היינט איז געווארן ונהפוך הוא כך ביום זה יש ביד האדם לומר להקדוש ברוך הוא כביכול מה תעשה מה תפעול, דרך אמירה וציווי, יעדער איד האט א כח פון אמירה וציווי, כענין הצדיקים גוזרים על הקדוש ברוך הוא והוא עושה, לתלות את המן, איר ווייסט וואס הייסט לתלות את המן, אלע מחלות מיט אלע דאס, דאס איז דאך המן, די יצר הרע מיט אלצדינג, יעדע איד האט א כח פון א צדיק גוזר לתלות את המן. יעדער איינער אמור למלך האט א כח פונעם אמור למלך, אבער ער זאגט איין תנאי, אמנם בתנאי קודם למעשה, וואס? אז אז דאס איז אזוי איז גוט זאגן, אז אזוי אזוי בעטן, פונקט ווי המן האט געוואלט הענגען מרדכי. דער אמור למלך זאל זיין, אזוי זאגט ער, אמנם בתנאי קודם למעשה, שהאמירה צריכה להיות לא מן השפה ולחוץ, אלא בכל אהבת נפשו. ובאותו חשק ורצון נמרץ שהיה אז להמן לתלות את מרדכי, ואז בוודאי אמירתו תעשה פירות. וזה שאמרו חסידי קדמאה שבפורים יוכל כל איש להיוושע להתברך. יעדע איד רבותי גייט אריין אין א טאג, מען גייט נעמען יעדע מענטש, און מען פילט עס אפילו נישט, פשטות ס'איז נישט קיין איז דאך פארשטעלט מיט מאסקעס דער טאג, די מאסקע איז נאך גארנישט די מאסקע וואס דרייט זיך דא, וויפיל דער טאג איז פארשטעלט.